4 alasan kucing mendengkur. Pertama, ekspresi kenyamanan. Kucing sering mendengkur ketika mereka merasa nyaman, tenang, dan bahagia. Kedua, komunikasi. Kucing juga dapat menggunakan mendengkur sebagai bentuk komunikasi dengan pemiliknya atau kucing lain. Ketiga, kesehatan. Dalam beberapa kasus, kucing mungkin mendengkur sebagai respons fisik terhadap situasi tertentu. Misalnya, ketika mereka sedang menyusui anak kucing atau ketika mereka sedang menjalani perawatan medis. Keempat, relaksasi. Mendengkur juga bisa menjadi cara bagi kucing untuk merilekskan diri. Ketika kucing mendengkur, itu bisa menenangkan mereka sendiri dan membantu mereka mengurangi stres atau kecemasan. Thank you for watching.